Make church as a priority. Do you hear me? Make the gospel of Jesus Christ as part of your life. If you do that, the faifekau will tell you that. Even faifekau master, they will tell you and testify to you, if you make Jesus Christ part of your life, you will never have any problem in this life. That is her legacy. Christ-centered. Always have our Savior Jesus Christ as the center and let him prevail in your life. He loves all of you. He often talks about you. So, I want to let you know how much I love you all. I'm very grateful coming here to New Zealand. You guys always treat me well. I probably don't deserve it, but that's because of what you guys have learned, okay? And so, thank you for being a great, great grandchildren to her. I appreciate that when I see that when I come here to visit. Te u fakaʻosi ʻeku kiʻi poupou. Pea mou kātaki pē kapau ʻoku lōloa, mālō mai ʻAla Tamai mai. ʻOfa mai, ʻoua naʻa toe lōloa hoʻo lea he miniti ʻe 5. Ka ko e miniti pē ʻe 3, teʻeki ke aʻu ki he 5. ʻI he tohi ʻa Sione, vahe 14, pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki fakaʻosi ʻa e ʻofa. ʻOku pehē he, ʻoua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai, ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga lahi. ʻI he lea fakapapālangi, in the house of the Lord there are mansions, mansions, right? It's not, ʻoku ʻikai ko ha fale pē. ʻI he lea fakapapālangi, mou ʻilo e ngaahi fuʻu mansion ko ē ʻoku tau lele he hala ʻo tau sio ngaahi fuʻu fale fakaʻofoʻofa. Fuʻu ngaahi vaka. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻalu ʻa ʻOfa he taimi ni ʻo sio. There are many mansions in God's kingdom. ʻOku ou fiemaʻu ʻeku fānau, mo honau fanga mokopuna, ke nau ō mai ʻo nofo ʻi he ngaahi fale ko eni. ʻA ia ʻoku lea ki ai ko eni ʻa Sione, ʻi he fale ʻo ʻeku Tamai, ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka ne ʻikai pehē, kuo u tala ia kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻalu ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Muʻomuʻa ʻOfa, ʻalu ki he feituʻu ko eni, ke teuteu ha potu, ke tau ʻalu kotoa ki ai. Ko moutolu ko ē ʻoku ʻikai ke mou muimui ki he ngaahi akonaki ʻa ʻOfa. ʻOku ʻikai ke mou muimui ki he ngaahi akonaki fai ʻe homou faifekau. Heʻikai te mou ʻi he fale ko eni, heʻikai ke mou ʻalu ki he mansion ko eni, pea te mou ʻalu ki he feleoko mo e meʻa. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa fiemaʻu mai ʻe ʻOfa. Pea pehē ia, pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai ʻoku mou ʻilo, pea ʻoku mou ʻilo mo e hala. Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku ke ʻalu ki fē, pe ʻe fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala. Kapau ʻoku ke hangē ko Tōmasi, feinga mai ki falelotu kae fakahinohino koe ʻe he faifekau ʻa e feituʻu ʻoku totonu ke ke ʻalu ki ai. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e hala, mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, ka ʻiate au. Ka ne mou ʻiloʻi au, pehē kuo mou ʻilo mo e Tamai foki. Pea ngata mei heni, ʻoku mou ʻilo ia, pea kuo mou mamata kiate ia. Pea lea ʻa Filipe kiate ia, ʻEiki, fakahā kiate kimautolu ʻa e Tamai, pea mau fiemālie ai. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Filipe, he kuo peheni kuo fuoloa ʻa ʻeku ʻiate kimoutolu, ka ʻoku teʻeki ai te ke ʻilo eni. Ko ia kuo ne mamata kiate au, kuo mamata ia ki he Tamai. Pea fēfē ai hono pehē, fakahā kiate kimautolu ʻa e Tamai? ʻOku ʻikai te ke tui ʻoku ou ʻi he Tamai, mo e Tamai ʻiate au? Ko e lea ʻoku ou lea ʻaki kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te u lea ʻaki kiate au. Ka ko e Tamai ʻoku nofo ʻiate au, ʻoku ne fai ʻa e ngaahi ngāue. Tui mai kiate au, ʻoku ou ʻi he Tamai, mo e Tamai ʻiate au. Pea kapau ʻe ʻikai, pea tui kiate au koeʻuhi ko e ngaahi ngāue. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku tui kiate au, ko e ngaahi ngāue ʻoku mou fai, ʻe fai ʻe ia foki. Pea te ne fai mo ia ʻoku lahi hake, koeʻuhi ke u ʻalu ki he Tamai. Pea ko e meʻa kotoa pē te mou kole ʻi hoku huafa, te u fai ia koeʻuhi ke fakaongoongolelei ʻa e Tamai ʻi he ʻAlo. Ko ia kotoa pē te mou kole ʻi hoku huafa, te u fai ia. Pea kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, pea mou fai ʻeku ngaahi fekau. Ko e pōpoaki fakaʻofa, fakaʻosi ʻa e ʻofa kiate kitautolu. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, pea mou fai ʻeku ngaahi fekau. Hangē ko e talanoa ko ē ki he tangata tufa talēniti. Haʻu koe ʻo ʻalu ki hoku puleʻanga, koeʻuhi naʻa ke fai lelei pē ʻi he kiʻi meʻa siʻi. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke tau haohaoa ʻetau fai fatongia. Fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke fai hotau lelei taha. ʻO hangē ko ia ʻetau fai ʻofa, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, mou tauhi ʻeku ngaahi fekau. Muimui ki heʻeku ngaahi akonaki. ʻE feinga ke toe lelei ange ʻa e anga ʻetau moʻui. Fāmili, ʻi he folofola ʻa e ʻEiki ki heʻene kau ākonga, fakaʻosi, ʻa ia ke mou feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu, ke ʻilo ʻe māmani, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ke ʻilo ʻe māmani, ko ʻeku kau ākonga ʻa kimoutolu. Pea te u liliu eni kiate kitautolu. Tau feʻofaʻaki ʻiate kitautolu, ʻo hangē ko e ʻofa kiate kitautolu, ke ʻilo ʻe māmani, ko ʻene fānau ʻa kitautolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fāmili. Mau feʻiloaki he Tangi Malia. ʻOfa. Ko e ʻalu eni kae toe haʻu ʻa Pua mo Vaitai ʻo sio mai kau. Pea pehē ange hoku hoa, ʻoku tokanga ki ai Malia, ko maua te ma hiki mai ki heni, ke tau nofo ʻi Nuʻusila. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko ʻene fakaoli, pe ko ʻene tala moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e mou sio atu kia moutolu fānau, hangē ko hoʻomou mata fakafuofua mai he tala te u hiki mai ki heni ke tau nofo heni. Ka ʻoku sai pē tuku pē ke u, ka toki moʻoni e foʻi lau ko ia. Malia, we'll keep coming back to visit all of you. We love all of you. Mau ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fānau, mālō e ngaahi tauhi ʻofa kuo mou fai ki he faʻē ko eni. Te u fakaʻosi ʻeku kiʻi polokalama ko eni. Ko fē Sione? ʻOku totonu foki ke fai ʻetau hiva pea toki fai e lotu. Pea te u fai e foʻi hiva pea, Sione, kātaki ʻo ʻomai ange e foʻi maika ʻe taha. Te u fai e foʻi hiva, ko e foʻi hiva ko eni, talu ʻeku ako e foʻi hiva ko eni, ʻi he taimi pē ʻoku ou shower ai, ʻoku ou ako e foʻi hiva ko eni, mou pehē pē. Kapau ʻe ʻikai ke hanga e fāmili ʻo ʻomai ke u hiva ʻa e foʻi hiva ko eni, te u kole ke faifekau ʻapongipongi ke u fakahū atu au he taimi pō hiva ko ē ʻa e siasi. He tamai mau ko ē ko ʻa Saʻia ʻi he siasi ʻo Fotofili, ko e ʻuhinga ko e ʻosi e lotu tau tauʻolunga mo tau lue pē mo pasipasi mo meʻa, pau pē, ʻo, sai. ʻE ʻikai ke tau toe hiva, fakakātoa pē ke ʻai ʻetau hiva. ʻE ʻikai ke fai ʻetau lotu, ʻe kole ange kia Mōsese ke haʻu ʻo fai ʻetau lotu. Ko e ngaahi ko ia naʻe toki ke ne fai e meʻa ko eni, pea ne hanga ia ʻo vahe mai ke u haʻu au ʻo fai. Ka ʻoku sai pē ke tuku ke haʻu ʻo fai ʻetau lotu. Ko e hiva ko eni, ko e hiva fakalotu pē, mou anga maheni pē ki ai. Pea ko e taimi pē te u, ko e Taimi pē te u hiva ai e tau, ʻe te mou hiva mo toa fainga taimi pē te mou fie hū mai ai ʻo hiva. Ka ko mou ongoʻi pē ʻoku leʻo ua pea mou ʻofa mai ʻo hū mai, ko e ʻuhinga naʻa kovi e foʻi hiva. ʻA ia ko e foʻi hiva ko eni ʻoku tau angamaheni pē ki ai, ko e How Great Thou Art. Ka naʻe ʻai ke u tanga Maama, ko Maama ko e taʻahine hiva ʻi homau fāmili. Ka ʻoku ou fiemaʻu ko eni fāmili ke mou ʻilo, ʻoku ou poto pē mo au he hiva, ʻoku ʻikai ko ia tokolahi pē ʻoku poto he hiva. Testing one. Pea ka ʻikai ke ʻasi mai e foʻi hiva maʻau, fiemaʻu pē ʻofa ke ʻoua te fai ha hiva. Ko lau naʻe ngāue e meʻa ni, mahalo ʻoku ʻita ʻofa ia ke te fai ha hiva. Sai pē tuku pē ke toki fai ʻete hiva ha taimi kehe. ʻE ʻikai ke ngāue. ʻE kole pē kia faifekau ke toe ʻomai ha foʻi hiva. ʻIa ka hili ko ia, te u kole kia Mōsese ke haʻu ʻo ʻosi ʻaki ʻetau polokalama. ʻE toe fakahoko atu ʻe ʻUlumotuʻa e toenga ʻetau polokalama. Te u hiki ʻa hoku leʻo, ʻai atu ʻa e fakatātā. Lea pē ʻa ʻeku hiva, Ko au eni, ʻEiki. Mālō, ko eni e meʻa ke fai ko e pō hiva ka te toki haʻu Mōsese. O Lord my God, when eye and eye seem wonder, consider all the works thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. You all sing with me. And sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? And I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Sing with me. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Amen. How great thou art. Mōsese. Kapau mo e taha. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio pē mei he langi ʻo e tumutumu ʻo e ngaahi langi. Pea hangē ko e Saame naʻa mau hiva ai, ʻoku ʻikai ke mau maʻusia ho nāunau ʻa ʻene fakaʻofoʻofa. Ka ko e lelei taha pē ia, ka ko e tumutumu ia ʻo e ngaahi langi. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau tūʻuta malu he pongipongi ko eni. Naʻa mau poʻuli kotoa pē ʻo tākoto ʻi he ʻata ʻo e mate. Pea ʻoku mau ʻā he pongipongi ko eni ʻo fakatokangaʻi ʻe naʻa ke ʻaho ʻi hono tauhi ʻo kimautolu ʻi he pō kuo mau situʻa mei ai. Tamai Hēvani, ʻoku mau fakataha he efiafi, he pongipongi ko eni, ko ha fakafāmili tuku ʻo e uike mamafa kuo mau ʻi ai. Koeʻuhi ko e fakahekeheka ʻa e faʻē fita, ʻa e tuofefine, ʻa e kui, ʻa e faʻē, ʻa ʻOfa Vaitai. ʻOku mau fakamālō ko e ngaahi aʻusia kotoa pē kuo mau fanongoa talu pē mei he uike. ʻOku mau faifai ʻemau fononga mo ʻemau feohi, pea mau toki ʻilo ʻa e loto mo e tokāteline mo e tōʻonga moʻui ʻa e tuofefine pea mo e faʻē fita ko eni. Pea kuo mau fiefia, pea kuo mau mahinoʻi. Mau fakamālō ko e palani haohaoa ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke fai pē ʻemau fononga ʻi he māmani naʻa ke fakatupu. Pea naʻa ke fakatupu ia ka ke vakai ki ai kuo lelei. Ka naʻe ʻikai ke lelei, ka ʻoleva kuo ʻi ai ha tangata, ke mo ha fefine, ke faʻu ha fāmili. Kuo mau koloaʻia he efiafi ko eni. Kuo mau muimui ʻi ho palani haohaoa. Ke mau haʻu ki he māmani ko eni pea mau faʻu ha ngaahi fāmili. Ke mau lava ʻo muimui he palani fakaʻotua. ʻE ʻi ai ha ʻaho ʻoku mau toe fakatahataha kotoa pē ʻi hēvani, ke nofo fakataha pea mo e faʻē fita ko eni. Tamai Hēvani, ʻoku mau lotu he pongipongi ko eni ke ʻi ai ha fakafiemālie makehe kiate kimautolu, ka ʻilonga ha taimi kuo tuku ʻa e faʻē fita ko eni ki hono ʻapi tauhi. Tuku ke mau tatau, ke mau māvae, ke mau taʻataʻalo ʻi he maama mo e mahino kuo mau maʻu. Ko e meʻa kotoa pē ʻe lelei. Tamai Hēvani, ʻoku mau kole koeʻuhi ko e toenga e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Kau ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu lelei kuo fakahoko ʻe he faifekau. Koeʻuhi ko e polokalama fakaʻosi ʻa e kāingalotu ʻo ʻOfa, pea pehē foki ki hono fāmili. Mau kau fakataha ki he pongipongi fakakoloa ko eni. Kinautolu kotoa pē ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻa e ngaahi kupu ʻo e fāmili ni, ʻoku mau lotua kinautolu. ʻA e mapu, toenga ʻo e fānau. ʻIkai lava mai ʻi Hong Kong ko eni. ʻOku lava mai honau loto, honau laumālie, ka ʻoku mau ongona ki Hong Kong. Ka maʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi tukui fonua. Mamata mai ʻa Tonga ʻEiki, mamata mai ʻa ʻAositelēlia, mamata mai ʻAmelika. Pea mo e toenga ʻo e ngaahi fonua ʻoku ʻi ai ʻa homau ngaahi fāmili, ʻoku mau lotu ke ongona ʻa e polokalama ko eni ʻi honau loto. Tamai Hēvani, mau ongoʻi ʻa homau ngaahi vaivai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke mau kalanga ʻi he pongipongi ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngaahi vaivai. ʻOku mau pulolo kotoa pē ʻi he toʻukupu mafimafi ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻe pekia koeʻuhi ko kimautolu. Fiemaʻu pē ʻe Kalaisi ʻa kimautolu ke mau tali ʻa e fakaafe naʻa ne fai ke mau haʻu kiate ia. Pea tuku ke ne toʻo ʻa homau mafasia. Pea tuku ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻa kimautolu, ʻo holo tau ki he holi ʻemau loto, mo mau ivi ke mau malava ke tauhi ʻa e ʻOtua. Fakakakato kimautolu he ko ʻene ʻofa, ko e moana loloto. Ko ʻene ʻofa ʻoku māʻolunga ʻi he tumutumu ʻo e ngaahi langi. Pea ʻoku feʻunga pē ke lava kotoa ai e hana. Pea kapau kuo ne fafanga ʻa e ʻunufe mo e namu, pea mo e manupuna ʻo e ʻataʻatā, pea ʻoua noa kimautolu e fānau pē. ʻOtua ʻofa, mau kole, ko e ʻaho ke tau fakaʻosi ki he fai. Tuku ke mau nofo pea mo ʻene ngaahi, mo hono ngaahi ʻulungaanga. Hangē ko e kole kia ʻIlaisiā, ke tuku mai pē ʻa hoʻo ngaahi ʻulungaanga ke mau nofo mo ia. Fakamoʻoniʻi ʻa hoʻo ʻofa ki he toʻutangata ko eni, mo e toʻutangata ka hoko mai. ʻOku mau lotu mo fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau lotu. Fonu ʻa homau ngaahi fale. Feʻunga e meʻa kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo foaki. Mau ʻinasi ai. ʻOku ʻikai ke mau fiemaʻu ʻe mautolu ʻa e koloa fungani ʻo e māmani. ʻA e koloa ʻauha ʻo e māmani ko eni. ʻOku fiemaʻu pē ʻe mautolu ia ʻa honau nau. ʻOku fiemaʻu pē ʻe mautolu ia ʻe ʻOtua ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni. Kuo mau fakataha moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. ʻOku fai e lotu ko eni ʻi he ʻAlo tofu pē taha, Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ʻi ha fakamālō kia Faifekau Samuela Vaitai, ko e toʻo fatongia pole mo e pīsoponi ki he kamata fakafāmili ʻa e fāmili ʻi he pongipongi. Ko ia ʻe ʻoatu e fakamālō lahi ʻAotearoa, pea ki loto ʻAotearoa ke fakaʻapi koe, ʻa e fakamālō ko e fai fatongia poto. Kamataʻanga e fakafāmili ʻa e fāmili. ʻIa, ko ia, ko ʻetau taimi, toe ʻetau houa ʻe taha pea toki fai ʻetau malanga e siasi. ʻOku teʻeki ai ke u Tuʻunga ko ē, tuʻunga ko e taimi ni, ko e taimi ia ki he tautolu fāmili, ke tau maʻu e ʻuluaki faingamālie ke tau ō kotoa feʻiloaki pea mo ʻOfa, pea toki ō mai ʻa e kāingalotu, ʻa e siasi, kuo tau ʻosi maau kai ke tau toe pelekei takai holo. Ko ʻenau ō mai pē ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu he taimi ni, he taimi ko eni, tuku ia ki he fāmili, ke tau lava atu ʻo feʻiloaki pea mo. We have an hour. kosi haʻatau ngāue sēniti. Hiko ʻetau heve 41 sēniti. Fulu ʻetau muimui 41. Ko e ʻalu ki falekoloa ʻo ʻomai hoʻo fakatau. Ko e ʻomai hoʻo meʻatokoni fakataha pea mo ia. 42 sēniti. Ko e ʻuhi ʻoku lelei ka pehē. Tānaki kotoa kotoa ia, he ʻoku paʻanga 17 sēniti. What do we have to say?